আমার বিয়ে হয়েছে 7 দিন, কিন্তু এখন পর্যন্ত একদিনই ভালোবাসা করতে পারি না আমার প্রেমিকার সঙ্গে। কারণ হয়েছে কারেন্ট নাই, এন কারেন্ট দিছে না। হ্যাঁ, আমার গ্রামের কেন কারেন্ট দিছে না? Salkisa sukang social media o pirjagai eba viral ungui tongmani Dabukya ni kaisa funny video eba kheba comedy video ar sakao sung nogui mankha Dabukya karen eba kheba sung freng gori ni bagai belai kino posto te kolom tei shira ar sakao bo kaisa comedy eba kheba funny video kahai snam kha amo just kaisa content ni bagui no hincinai hingke chini current abo kheba chung freng minister bono tui tangai current rohoya current gri ni bagui bini bihik bai mathoya aba kahai ungui tongka hine jatrapot shakha abo just kaisa comedy video abra nogui kwbangma lukrok no muni laika tei reaction rok bo mar no nogui mankha borok rokni jolimale tamo just muni mani se nognani nangsuo aboni yagulo no tabuk teisa haino hai pirate ungui tongo ratanlal nath o video no nogmani yagulo tabuk bono police rok marke no naituklaijak fiaba naituk phana tabuk tiklai mandiako o kop pusuk jora tui kuboi eba kheba snamjak kok de ungkha oboto saimanya fiaba tabuk suk jora social media o spread ungui tongmani nogmani hinkhe Dabukya no tabuk bo naituklaijak hinui no saimankha fiaba tabuk hinkhe romidi mankha aurok to tabuk social media o update nugya kho fiaba okok pusuk jora tui kuboi eba kheba ereng ungui manna norok comment khlai sabaidi fiaba angje khanamani hinkhe kubui no naituklai tonglai po Dabukya no bahai obo kahai minister kotor no obo kahai ke saui tongui mankha current rohona rohoria bini ichaya obo haino o minister ba borokni borok no khanangnai nijini borok abo kahai no borokni bosongni borok bo koyekta video khanangjak laioi Dabukya ni against video koyekta snamkha borokni arabo current koroi tei boot bo oborok hinui tei fiaba abo kahai jorao kuno funny khlaijaknaiya boni bo ichaya je bo current off khlai reui manani abo kahai hinui kwbangma kokrok no social media o tabuk nugui mankha Dabukya ni against borokni bosongni borok buski nugjagui video snamlai tonglai hinkhe norok bori nugkha o khoroksa takukjukni video bahai bo Dabukya no on social media nugjagui borokni borok no hinu hinui khanangjagui saui hinui tongphaimani hinkhe kubui de Dabukya no tabuk police rok naituklaijak eba kheba swnamjak kogrok de ungkhana o kogrok no jodi norok kubui khlaiui saimani tongka hinkhe comment section o thangui comment khlai salaidi jodi kubui hinkhe ba kubui hinkhe haino kok swnamjak hinkhe ba swnamjak।